Dumelang banake, yo buang yo ke Mme Mokgoko go tswa kwa University ya Afrika Borwa. Ke motlhatlheledi wa serutwa sa Setswana. Mme ga tsamaye a le nosi, o na le badira mmogo ka ena ba ba tlileng go le rotloetsa gore fa ngwaga o fela le kgone go bona maduo, le kgone go falola mophato o wa marematlou. Badira mmogo ba ke tsamayang le bona ke Rre Moswele yo tlabeng a dira pampiri ya ntlha, ebe ke ipua Kgatsu, Mme Mokgoko tla ba a dira pampiri ya bobedi e leng pampiri ya dikwalo kgotsa ya dibuka. Re bo re nna le Rre Matsutswa, ena o tla bo a dira ka pampiri ya boraro e leng pampiri ya ditlhamo le ditlhangwa tsa tirisano. Maikaelelo magolo a rona mo letsatsing la gompieno ke go le rotloetsa, go le naya ditogamano tsa gore fa ngwaga o fela le bo le falola, mme le falola ka dinaledi. Re tlile go bua le lona barutwana ba marematlou ka kakaretso, mme segolo setona re tlile go tota serutwa sa Setswana. Yaanong a re simoleng banake gore kwa bofelong fa ngwaga o fela o kgone go falola sentle, seng go falola fela, go falola ka dinaledi gore mo ngwageng o tlang fa o ya kwa ditheong tse dikgolwane tsa thuto go seke ga nna le setheo sepe se se go ganang ka gore maduo a gago a tlabo a le kwa tlase. Ke maikaelelo magolo a rona a re dirileng gore re be mo gompieno ka gore ngwana sejo o a tshwaraganelwa. Yaanong ditogamano tse di tla go thusang gore o bo o falola ke eng se wena o tshwanetseng go se dira gore o kgone go fitlhelela maikaelelo a gagwe. Ntlha ya ntlha ke gore o ipotse ka wena, o re nna ke mang? Ke bua ka wena gore wena jaaka e le wena o batla eng fa ngwaga o fela, o batla eng mo botshelong jwa gago, ka gore leeto le o le tsamaileng go simolola ka mophato wa ntlha go fitlha mo mophatong o wa marematlou ke leeto le le telele. E ne e se motshameko, o ne o le mo leetong o dira, mme ngwaga o ke ona o tla bontshang gore o ne o direla eng, o ne o dira eng. Jaanong wena jaaka nna ke setse ke kaile gore nna ke Mme Mokgoko ke ruta serutwa sa Setswana, wena o batla eng fa ngwaga o fela. Mo setheong sa rona sa UNISA re na le dipuo tsa batho ba bantsho di le 9. Ka jalo ga gona puo epe ya bantsho e tswaletsweng kwa ntle. Fa o ikaeletse go tswela pele ka puo nngwe le nngwe ya bantsho go ra gore o tla tshwanela ke gore o tle mo setheong sa UNISA. Yaanong a re lebeleleng gore botlhokwa jwa serutwa se sa Setswana ke bofe, ka gore re lemogile re le batlhatlheledi, re ne re le barutabana ba bangwe ba rona, mme kwa dikolong tse re neng re ruta kwa go tsona re lemogile gore barutwana ga ba tseye dipuo tsa rona tsa bantsho tsia, ga ba diele tlhoko. Jaanong gompieno re tlile go le bontsha gore go botlhokwa jang, go mosola jang gore o ele tlhoko serutwa se sa Setswana. Fa o fetsa mophato wa gago wa marematlou o falotse serutwa se sa Setswana bogolo setona, ke eng se o tla se dirang mo botshelong? O ka nna motlhatlheledi jaaka rona re le batlhatlheledi, o ka nna morutabana, o ka nna moranolodi, o ka nna mofetolodi, o ka nna gape le mokwadi wa dibuka tsa Setswana yo tlhotlhwa e seng mokwadi fela. Ka jalo Setswana se botlhokwa, ebile gape Setswana se jaaka ke kaile mo tshimologong gore nna jaaka morutwana ke batla eng. Mo puong ya gago ya Setswana go na le meetlo, go na le setso, go na le ngwao e go rutang gore wena jaaka ngwana wa Motswana o ipele ka puo ya gago. Mo ntlheng ya boraro ke tlile go bua ka
gore ga ke phoso gore wena o bo o le fa gompieno gore wena o bo o belegwe gompieno ga se phoso ga o phoso gore o bo o le fa mongwe le mongwe fa a belegwa ngwana o belegwa a khuparetse o belega a funne diatla go ra gore ka mogare ga diatla tse go na le sengwe se o se tshotseng go na le sengwe se o tlang go nna le sona mo tsamayong ya botshelo jwa gago ka jalo ke tšhono ya gore se o tlileng o se tshotse o tshwanetse gore o bo o se amogela mo morago ga ngwaga o wa marematlou jaanong gore o fitlhelele dilo tse tsotlhe tse o di batlang o tshwanetse o nne le maikaelelo ngwanake o itse gore wena o batla eng mo dingwageng tse 3 tse 4 tse di tlang fa o fetsa mophato wa marematlou o tla bo fitlheletse maikaelelo a gago ebile ke tsaya gore ga gona morutwana ope yo a sa itseng gore ena mo ngwageng o tlang o batla go nna eng ke maikaelelo a gago a kgato e re le mo go yona ya marematlou ke kgato e tona thata e tshwereng bokamoso jwa gago jaaka o le morutwana kgato e ya marematlou fa wena maikaelelo a gago o ka sa tseetsia e ka go diga kgotsa e ka go dira motho setšhabeng tlhokomela maikaelelo a gago morutwana o itse gore wena o batla eng a re lebelleng mo ngwageng o fetileng curriculum ya rona e fetogile go ya ka leroborobo le wetseng lefatshe ka bophara e leng twatsi e ya corona maemo a thuto a fetogile lefatshe ka bophara le curriculum tota e fetogile jaanong mo dingwageng tse di fetileng barutwana ba marematlou ba ne ba kwala tlhatlhobo ya bogare jwa ngwaga e leng tlhatlhobo e neng e ba katisa gore ba itse gore fa ngwaga o fela ba ipa mo sekaleng se sefe yaanong leroborobo le tlhasetse lefatshe ka bophara mokgwa o rutang ka ona ga e sa tlhelo e le mokgwa wa tlwaelo letsatsi le letsatsi fa o tla sekolong o tshwanetse wa bo o apere sethiba molomo le dinko mme dintlha tse tsotlhe tse di go ra dire o nne le maikaelelo ka se o batlang go nna sona maemo ga e sa tlhole e le maemo a pele a fetogile mo curriculumong jaaka ke tlhalositse tlhatlhobo e tlileng go go thusa gore o bone gore wena o wela fa kae ke tlhatlhobo ya ipaakanyetso mme tlhatlhobo eo o tla bo o e kwala mme morago ga dibeke tse 2 kgotsa beke o tla bo o tsena mo tlhatlhobong ya bofelo jwa ngwaga ka jalo tlhokomela gore sengwe le sengwe se o se dirang mo ngwageng o se dire ka manontlhotlho e se re gongwe wa thanya lomapo lo letsebeng ntlha e re isa kwa goreng tlhokomela nako ya gago motsotso mongwe le mongwe kgotsa motsotswana mongwe le mongwe wa gago o dirise ka tlhokomelo o dirise ka bonnete o seke wa tshameka ka nako wa tla wa itshola nako e fetile yaanong gore o fitlhelele maikaelelo a gago a gore o ipone o falotse mo letong le la gago le lelelele le e sa leng o le simolola dingwaga di le 19 tse di fetileng mo ngwaga mongwe le mongwe o nang le malatsi a 365 akanya fela gore ke malatsi a makae o atise malatsi ao ka dingwaga di le 12 o tsoga o sa ikutlwe sentle o tsoga go le thata go le boima mo gongwe ba bangwe ba lona ba tsoga e le gore ba letse ba sa ja sepe go ya ka maemo
a malapa a farologaneng. Jaanong ngwaga o kona ngwaga o tla go thusang gore tshotlego e o neng o le mo go yona e fele. Re bala fela dingwaga di le 3 kgotsa di le 4 go ya ka gore wena o batla go ithutela eng mo setheong sa thuto e kgolwane mo ngwageng o tlang. Leeto le jaaka ke kaile le ne le se bonolo ka nnete, le ne le boima. O ne o tsamaya o na le dikgopakgopetso, o ne o tsamaya o wa o tsoga. Jaanong molaetsa wa gompieno ke gore dintlha kgotsa dikgopakgopetso tse o neng o na le tsona mo dingwageng tse di fetileng, gore o kgone go falola o tshwanetse o dire eng. Ntlha ya ntlha ke gore tlogela go lebelela thelebišene ka mokgwa o neng o e lebelela ka teng, ka gore o senya nako. Ke tlhalositse gore tlhokomela nako, o dirise motsotso le motsotswana mongwe le mongwe wa gago ka nnete, o dirise ka botswapelo, o dirise go sena sepe se o se tlogelang kwa morago. Ntlha ya bobedi e dirang gore barutwana ba rona ba mophato wa marematlou ba seke ba falola bontle ke ditsala. Efoga go nna le ditsala tse dintsi. Ga re gane gore o tshwanetse o nne le botsalano, mme mo nakong mo letong le o leng mo go lona, fokotsa ditsala tsa gago, tlhopha ditsala tsa gago, lebelela gore o tsamaya le bomang, lebelela gore ditsala tseo a ka nnete di go ratela bokamoso na. Se sengwe gape ke dijo tse le dijang jaaka barutwana bogolo setona mo nakong ya ditlhatlhobo. Tlhokomela gore o ja dijo tse di nang le dikotla, efoga go ja dimonamone, efoga go nwa dinotsididi, nwa metsi a mantsi gore a kgone go thusa gore tlhaloganyo ya gago e nne e le malalaolaotse. Dintlha tse di ka go thusang gore o fitlhelele maikaelelo a gago ke dife? Fa o le mo letong la gago la go ipakanyetsa ditlhatlhobo, jaaka ke setse ke kaile gore mo letong la rona batlhatlheledi re ne re le barutabana pele, re lemogile gore ga se kganya gore ga le itse gore le dire eng kgotsa maduo a la bonang dipholo tsa lona fa ngwaga o fela gore di nne kwa tlase, le wena o fitlhela mo gongwe o imakaletse gore nna re gore nna ke bone maduo a kwa tlase mo serutweng se ka gore ke a se itse. Ke ka ntlha ya mokgwa o dirisang wa go ithuta. Barutwana ba le bantsi ba dirisa mokgwa wa go lebelela buka fela, ga ba tseye dintlha, ga ba dire sepe, mme kwa bofelong dilo tse o di ithutileng kgotsa dintlha tse o di ithutileng, tshedimosetso o neng o na le yona o tlile go e lebala. Ka jalo tlhokomelang gore mokgwa o le o dirisang wa go ithuta o siame. Le ka tsaya mokgwa o jaaka sekao o ke nang le ona mo, seruta sengwe le sengwe o se direle buka ya sona, o se ka tlhakatlhakanya diruta tse tsotlhe mo bukeng e le nngwe. Nna le buka o ithutelang a kere sekao Setswana, Sekgowa, hisetori, jalo le jalo go ya ka diruta tse o di dirang. Gore fa o tshotse buka eo, o itse gore o tshotse lerumo o ya tlhabanong. Fa o ithuta o buisa, eta o ntse o kwala dintlha tse di botlhokwa mo fatshe. O seke wa ithuta nako e telele. Ba bangwe ba ithuta diura di le 2, yo mongwe tlhaloganyo ya gagwe e lapa ka bonako ura e le 1 e siame. Go siama, ga gona phoso ka gore ga re tshwane. Wena wa ikitse, lebelela gore tlhaloganyo ya gago e kgona go rwala bokete jo bo kana kang jwa tiro. Fa tlhaloganyo e go raya e re nna ke lapile, e reetse, e tlotle, ka gore ga gona sepe se se tla tlholang se tsena mo tlhogong, o tla bo o senya nako fela. Tswala buka eo, o ka ema
wa tsamaya kgotsa wa nnanyana lobaka lo lo rileng wa nwa metsi wa dira sengwe fela se se tla dirang gore mogopolo wa gago o repe o bo o boela gape o tsena mo dibukeng ano fa o tsena mo dibukeng gape re dintlha tsela o neng o di ithuta pele o ya go ikhutsa o simolola ka tsona o kwala mo fatshe wa di kgwarakgwarinya gore o ikgopotse gore ka nnete ga wa di lebala ka go dira jalo o ipha sebaka sa gore tiro e o neng o ithuta yona dintlha tse o neng o di ithuta tsona di kgone go tsenelela mo tlhaloganyong mme di ka se tlhole di tswa ntlha e nngwe gape e tla go thusang gore o fitlhelele maikaelelo a gago a e leng gore o tshwanetse o falole ka dinaledi e seng go falola fela banake dirang ditlhopha jaaka ke se ke kaile re na le dirutwa di le 6 serutwa se sa life orientation ga le kwa letlhatlhobo mo bofelong ba ngwaga mme le sona se botlhokwa ka gore kwa ditheong tse di kgolwane tsa thuto fa o sa falola serutwa seo o ka se amogelwe yaanong serutwa sengwe le sengwe nna le setlhopha sa sona thusanang jaaka le ditlhopha fa o na le tshedimosetso e abele ba bangwe ka go dira jalo wena o tla bo o ithusa ka gore o tla bo o ikgopotsa o se ka nna gore wena o tshwere tshedimosetso mme o gana go efa barutwana ba bangwe thusanang gore kwa bofelong le kgone go falola e nngwe gape ntlha ya gore o thusege gore o fitlhelele maikaelelo a gago ke gore mo bekeng re na le malatsi a le 7 mo malatsing a le 7 a aroganya malatsi a go ya ka dirutwa tsa gago serutwa sengwe le sengwe o se beele nako e e rileng ke a itse gore barutwana le na le kakanyo ya gore dipuo tsa rona tsa bantsho tse ga le di tsetsia di tshwana le dirutwa tse dingwe di a lekana ntlha e re e bona mo kae lebellang lenaneo la lona la dikamuso timetable ka gore dirutwa tse di a lekana di neetswe nako e e lekanang e e tshwanang se se ra gore o tshwanetse o di dire dipuo tsa rona tsa bantsho tse o lebeletse gore ke karolo ya dirutwa tse dingwe tse di tla go thusang gore o kgone go falola fa ngwaga o fela ebile ntlha engwe botlhokwa ka dirutwa tsa rona tsa dipuo tsa bantsho ke gore le fa o ka falola dirutwa tse tsotlhe tse ka dinaledi fa fela o ka se falole serutwa sa puo ya gae go ra gore lokwalo la gago la marematlou ga wa le falola ke botlhokwa jwa serutwa sa gago sa Setswana ke tlhalositse ka re mokgwa wa go itsela dintlha o botlhokwa o eleng tlhoko o diriseng jaanong dintlha tse tsotlhe tse seng ke di kaile wena nna jaaka mo tshimologong re bua ka nna nka di kgona jang kana mophato o wa marematlou banake o akaretsa naga ka bophara go na le batho ba ba go dikaganyeditseng batsadi ditsala le naga ya rona e go tlhomile leitlho le lentšhotšho fa ngwaga o ya bokhutlong mo makwalo dikganyeng mo thelebišeneng go tla bo go buiwa ka barutwana ba marematlou ba ba tlabong ba kwala ditlhatlhobo go buiwa ka dipalopalo tsa barutwana ba ba ikwadiseditseng go kwala ditlhatlhobo ngwaga o fela ba tla bo ba bua ka wena jaanong o itse gore go falola ga gago go tla bo go itumedisa wena bogolo segolo ka gore bokamoso ke jwa gago go tla bo go itumedisa morutabana wa gago ka gore e tla bo e mmontsha gore kgang e ya gore wena o falotse bontle o dirile tiro ya gagwe go ra gore wena o mo utlwile o tla bo o itumedisa batsadi ba gago ba ba go godisitseng dingwaga di le 17 kgotsa 18 tse di fetileng
go ya ka gore o tla bo le mo ngwageng o fe wa marematlou ka nako eo o tla bo o itumedisitse bogolosegolo naga ya rona ya Aforika Borwa. Ga le itse gore maemo a le leng mo gona re ipela jang ka lona le dikgantshwane tsa naga ya rona. Yaanong le wena ipele ka wena, e dire motlotlo kana moremogolo go betlwa wa taola wa motho wa ipetla. Ke wena fela yo o itirang se wena o batlang go nna sona, ga go ope yo o ka go dirang se wena o batlang go nna sona. Yaanong gore o fitlhelele maikaelelo a gago a gore o falole ka dinaledi, ke a e boeletsa ka gore matsapa a re a tsereng re le batlhatlheledi ke gona gore kwa bofelong le falole ka dinaledi. O ka kgona jang tiro eo? Mokgwelo o le mo magetleng a gago o ka o kgona jang? Re na le mefuta e mebedi ya baithuti banaka. Re na le baithuti ba setlhopha sa A e ka puo ya chomi fa le ntetlelela nkare ke grade A students. Re bo re nna le moithuti wa setlhopha sa che grade C student. Yaanong gore wena o iphitlhele o le moithuti wa setlhopha sa A o tshwanetse o dire eng? Moithuti yo o dira ka thata go feta, o ithuta ka thata go feta, o buisa ka thata go feta. Ga se tshwetso e le nngwe fela e tona e moithuti yo a e tsayang e nang le tshosometso mo botshelong jwa gagwe. Go ra gore mo letong le go na le ditshwetso tse di mmalwa tse a itileng a di tsaya gore kwa bofelong fa tlhakanya fa kokoanya ditshwetso tseo di bo di mmontsha gore nya tsela e ga se yona kgotsa tsela e ke yona, tswelela pele, gata o gatoga mo letong le o itshwere. Ntlha nngwe gape ya gore o kgone go nna moithuti o wa setlhopha sa A ke eng? Ke gore go le gantsi ditshwetso ke ditshwetso tse tsotlhe tse dinnye tse o di dirang letsatsi lotlhe tse di bontshang di se botlhokwa, mme tse tsotlhe tseo di a kopana di bo di bopa selo se le sengwe. O kana wa ipolela gore a go tshwenye gompieno nka se ithuti Setswana, gompieno nka se ithuti serutwa se, gompieno ke tla tlogela ke ya ko tseleng ya me, gompieno ke tla lebelela television. Ke ditshwetso tse ke buang ka tsona tsa gore tshwetso nngwe le nngwe e o bonang wena o kare ga se sepe, mme kwa bofelong fa o e tlhakanya e tlile go bopa selo se se tona se se tla dirang gore o nne motho setšhabeng kgotsa o nne motho fela go ya ka gore ditshwetso tseo o di tsayang di tla bo di ntse yang. Yaanong banaka emelelang, gatang le gatoga, fa e le gore o ne o le mowa tsoga, itlhotlhore, o se ka tlhole o lebelela kwa morago, lebelela kwa pele, leeto la gago le gaufi le go fitlha kwa bokhutlong. Re bala fela dingwaga di le mmalwanyana o tla bo o fitlhelela maikaelelo a gago. Ke a leboga banake.